zoo tus me muam zoo nkauj thiab ntxim hlub. Nyob zoo. Thov nug koj thiab koj lub npe hu li cas thiab nyob rau qhov twg tuaj? Kuv lub npe hu Nyij, kuv nyob xav Pub Nyij, niam Npej Noog. Nyob kiag hauv no yom. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 15 xyoos os. 15 xyoo xwb. Ua cas yuav tau zoo nkauj tau ntxim hlub luaj li, koj puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau. Tseem kawm ntawv no yom? Tseem kawm ntawv rau qhov twg? Kuv kawm tseem Pub Nyij. Tseem Pub Nyij nyob rau hauv niam Npej Noog no kiag. Yog li mas zoo siab tau ntsib koj vim tias tuaj txog no es paub ib tug tib neeg tias zoo nkauj thiab ntxim hlub yam li koj nyob rau hauv niam Npej Noog no thiab. Nyob zoo tau paub koj. Zoo siab koj tseem paub kuv thiab. Es koj nyob twg na? Kuv nyob deb deb ib sab ntuj tuaj kiag. Tab sis mas ib pliag wb mus tom tej tsis muaj Hmoob tej, tej qhov tsaus tsaus ntuj tej ces kuv mam li qhia koj tias kuv nyob rau qhov twg tuaj. Tuaj ib hnub no koj puas tau pom leej twg ua rau koj raug siab thiab nyiam nyiam li? Kuj muaj ntau tab sis nej nyob hauv no txhua txhua xyoo nej yeej pom yom, yeej lom zem ib yam li no yom. Tab sis txhais tau tias xyoo no nws yeej lom zem dua yom, vim tias xyoo no muaj kuv tuaj ntsib koj ne. Kuv tham koj no koj puas xav li cas? Tsis xav li cas. Tsis xav li cas li, hais tiag tiag na. Peb tham mas peb tham yuav li, tham yuav kiag os. Ib pliag peb mus tom nej os. Ib pliag peb tom nej na. Nej tsev puas nyob ze no? Nyob ze. Nyob ze ha. Ub, cas kuv saib koj zoo nkauj luaj li cas kuv cia li nyiam koj tiag tiag li sub lauj. Yog tias kuv nyiam koj es kuv tsis muaj sij ua neeg nyob mus ntxiv no ntshe kuv yuav ua cas lauj. Tab sis yog tias kuv hlub tau koj ces ntshe kuv yuav thov hlub koj ib leeg xwb. Na, zoo siab koj lub sij hawm koj nrog kuv tham ib niag pliag no thiab. Es koj hu, puas tab kuv nug koj npe suab yom, tab sis mas kuv rov qab nug ib zaug ntxiv vim tias kuv pom koj zoo nkauj dhau ces ua rau kuv tsis nco qhov twg tuaj li os. Es koj npe hu cas? Hu Nyi xeem dab tsi os? Xeem Yaj. Os, ces nej cov Hmoob Yaj yuav zoo nkauj ua luaj li os, rau peb nyiam ua luaj. Ces zoo siab tau paub koj thiab na tus muam Nyi xeem Yaj na. Ces ib tuav tes, kuv xav tias puag kiag ib zaug no tab sis mas lawv coob coob ces lawv khib khib thiab ces ib tuav tes xwb. Zoo siab, zoo siab tau ntsib koj. Nyob zoo cov phooj ywg na, lub sij hawm no ces kuv rov qab los ntsib tus muam nws hot TikTok thiab os, nws yog ib tug idol top top no thiab, zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj plaws li no na. Ces kuv yuav coj nej mus nug nws seb nws nyob rau qhov twg tuaj thiab nws lub npe ho hu li cas thiab. Nyob zoo tus muam. Koj puas hais tias xav li cas thiab puas khoom me ntsis kom kuv yuav los nrog koj hais muaj lus hov ntau tej? Tsis xav li no yom. Koj lub npe hu li cas thiab muaj pes tsawg xyoo nyob rau qhov twg tuaj? Nyob zoo koj tus tij yom. Kuv hu ua Meem Vwj no, kuv xeem Hmoob Xyooj, kuv muaj 18 xyoo, yuav muaj 19 xyoo, kuv nyob rau Xoo Mav. Nyob Xoo Mav kiag. Es koj tuaj ua dab tsi pem no thiab? Tuaj nrog lawv noj tshiab. Yog kuv nco qab lawm. Es koj, raws li kuv twb pom pom koj los lawm tab sis mas kuv tsis tau ntsib koj, kuv tseem nrhiav koj na, ces hnub no hmoov zoo kawg kuv nrhiav tau koj hauv no na. Ces kuv cia li nyiam koj li lawm sub es kuv thiaj li hais tias los xav los nrog koj tham no, koj puas kam qhia tias koj lub Facebook hu li cas? Es kom kuv paub thiab kuv mus tsev kuv thiaj muaj sij hawm kuv yuav mus nrhiav thiab. Laib mas, kuv lub Facebook sau tias Ziab Mi os. Ziab Mi los? Dab tsi ntxiv thiab? Li xwb. Koj puas tseem kawm ntawv los tseem ua dab tsi? Kuv tsis kawm los, xav tias xyoo tshiab yuav mus kawm dua tab sis mas tsis tau paub thiab ces noj tshiab tas. Li ntawd thiab no los? Ces zoo siab tau paub koj thiab. Hnub no kuv ntsib koj thiab koj puas tau muaj tus hlub ne yom? Tus hlub tsis tau muaj. Tsis tau muaj tus hlub kiag. Ub, yog li ko mas cas kuv yuav muaj hmoo luaj ces ib tham yom. Kam kiag. Kam mas. Ib pliag peb mus ua ke, kuv tsis tau muaj tus hlub thiab kuv mas tuaj no thiaj tuaj nrhiav koj xwb mas. Ib hais lus ntau ces muaj qee leej lawv ho tsis tshua xav nug thiab tab sis mas koj ho txhob xav li cas na, zoo siab tau ntsib koj hnub no thiab. Koj tuaj hauv Điện Biên Đông no yog tuaj txog thib pes tsawg lawm? Kuv tuaj yog thib ob. Thib ob lawm. Raws li koj pom tias thib ob no puas lom zem ib yam li thib ib koj tuaj ib? Lom zem mas. Lom zem kawg li. Yog li ces zoo siab os. Zoo siab tau ntsib koj thiab, ua koj tsaug koj lub sij hawm. Ib tuav tes zoo siab nyob zoo xyoo tshiab, thov kom koj mus txhob ntsib tus hlub kiag li na, ua los ntsib kuv xwb na. Nyob zoo. Nyob zoo tus muam. Thov nug koj tias koj lub npe hu li cas thiab muaj pes tsawg xyoo thiab nyob rau qhov twg tuaj thiab xeem dab tsi os? Kuv lub npe hu Feej no, nyob ntawm Diam Pias Doos no xwb os, yog cov xeem Xyooj. Xyoo no ces muaj 19 xyoo. 19 xyoo lawm los? Qhov 19 xyoo xwb. 19 xyoo tiag. Cas lub xyoo es yuav ntxim hlub thiab lub npe yuav hais tau ntxim hlub, hlub koj puas tseem kawm ntawv lawm? Tseem kawm, xyoo no tseem kawm năm hai sư phạm. Kawm năm hai sư phạm no koj kawm mus rau ua tias ib tug qhia ntawv no los? Zoo siab tau ntsib koj hnub no thiab os. Es nim no ho ntawm no lawv hais tias li cas no ne, nyob rau qhov twg? Ntawm no yog ntawm huyện Điện Biên Đông. Điện Biên Đông es lub nroog nrov nrov ib txhis los yog? Yeej nrov nrov thiab, nrov tau xyoo no yog xyoo xya. Es koj puas tau muaj tus hlub na? Tsis tau muaj, tseem tuaj nrhiav tus hlub xwb. Es koj puas kam tam cov neeg qis qis taub ib yam li peb no na? Nej puas nyiam cov neeg siab siab yam peb no mas? Kuv mas kuv tseem ib yam li koj, koj tseem cov kuv nyiam nyiam ntag ho. Kuv twb nrhiav los ntev no. Es koj puas kam qhia koj lub Face rau kuv cov phooj ywg lawv pom ces lawv ho paub thiab lawv ho tuaj nrog koj phooj ywg thiab? Xoo Thim Feej. Xoo Thim Feej no ib tug neeg ntxim hlub tshwj xeeb loj siab zoo ua nyab kawg li lawm no na. Tias puas kam tham kuv? Tham kiag koj, nrog kiag koj mus zaum no. Tiag, nrog kiag kuv mus zaum no puas yog? Yog li mas tuav tes tso, ua pov thawj tso. Sib tau paub koj thiab. Koj puas hais ib lo lus cảm nhận hais tias ho lub nroog no nws lom zem li cas thiab txhua txhua xyoo ne es puas lom zem li no thiab? Txhua txhua xyoo ces kuj lom zem, tsis tshua lom zem npaum xyoo no, xyoo no Hmoob yeej coob dua txhia xyoo thiab. Ua yog li ko mas xyoo no kuv tuaj yeej tsis yuam kev no na yom. Ces ua koj tsaug thiab. Lub sij hawm koj qee me ntsis rau kuv thiab. Es nim no lawv ib hais no xwb yom. Es ib pliag wb tseem yuav mus ua ke thiab ces wb mus tom tej tsis muaj neeg rau wb mam li tham wb na. Tsaus ntuj rau wb mus wb, wb mam tham wb. Qhov kom xyoo tshiab koj tsuas loj siab zuj zus tuaj thiab zoo nkauj dua tuaj no na. Tseem loj siab thaj no ces tsis tau txiv. Ib pliag kuv mam li tham koj, ib tuav tes os, nyob zoo. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tam sim no kuv rov qab coj nej los ntsib tus muam uas ntxim hlub thiab dawb mog tshaj plaws li, tus nkawd tsis tau pleev tshuaj dua li no na. Ces nim no, nyob zoo tus muam. Koj lub npe hu li cas thiab koj muaj pes tsawg xyoo thiab nyob rau qhov twg tuaj rau qhov no? Kuv lub npe hu ua Nyi no, kuv tuaj mus xeem Hmoob Vaj, kuv nyob rau ntawm no xwb. Koj nyob ntawm no thiab los? Nej xeem Hmoob Vaj, xeem cov Hmoob Vaj zoo nkauj ntag los? Koj muaj pes tsawg xyoo thiab koj tseem kawm ntawv los tseem ua hauj lwm dab tsi nyob rau qhov twg? Koj puas kam qhia me ntsis rau kuv cov phooj ywg lawv paub thiab? Kuv hu ua Nyi no, kuv xeem Hmoob Vaj, xyoo no kuv muaj 20 xyoo os. Kuv tab tom nyob rau ntawm Xeem Las. Nyob rau Xeem Las tseem ua hauj lwm dab tsi los tseem kawm ntawv? Muag khoom nrog dim li ntawd xwb. Muag khoom no na cov phooj ywg na yog ib tug hluas nkauj uas tshwj xeeb tshaj plaws li no na. Leej twg xav yuav khoom ces kav tsij mus nrhiav es yuav no na. Koj muag khoom dab tsi os? Kuv muag mỹ phẩm li ntawd xwb, yog tias leej twg ho xav yuav thiab ho xav txhawb nqa kuv no los nej vo tau rau kuv tus Facebook sau hais tias Vas Nyi Dau na. Txawm yog cov coj ua lawv zoo zoo nkauj ntag no los? Ces zoo siab tau ntsib koj hnub no thiab koj puas tau muaj tus hlub? Kuv tsis tau muaj. Dag pob, txhob dag, koj tsam muaj lwm tus lawv mus dhia dej tuag li ua cas. Tiag mas. Yog tias leej twg ho xav nrog lawv txeeb tus hlub thiab no ces kuv liên hệ na. Koj lub Facebook hu cas lawv ho xav yuav khoom tej, xav nrog koj cog kev phooj ywg tej rau xyoo tshiab no es koj qhia rau lawv thiab. Kuv tus Facebook sau tias Vas Nyi na, ntawm Nyab Laj li ntawd ho. Vas Nyi no los? Ho tus số điện thoại ces yog 0347835272. Koj tuaj qhov no raws li koj cảm nhận los yog tias koj paub tau tias nws zoo li cas xwb, qhov no lawv hu li cas? Ntawm no ces yog lub nroog Điện Biên Đông no. Điện Biên Đông kiag ntawm no los? Lub lawv cav cav tias nrov nrov ib txhiab xyoo dhau los no no los? Thaum muaj Điện Biên Đông los rau tav no ces kuv tuaj xyoo no yog xyoo peb xwb. Xyoo peb lawm ntag. Xyoo peb xwb. Txhua tas los ces kuj tsis tuaj thiab, ho tsheb no ces kuj muaj kab mob kuj tsis tuaj thiab ces yog rov qab tuaj txog ces pom tau tias peb cov Hmoob kuj coob kawg thiab, lawv kuj nyiam tuaj ua si ntawm Điện Biên Đông no thiab. Peb Hmoob los kuj tuaj coob thiab, txawm tias nyob lub teb chaws twg los kuv pom tias lawv kuj tuaj coob coob thiab na. Ces kuv pom tau tias kuj lom zem kawg thiab, cov ntxhais tub hluas nyob no los kuj zoo nkauj thiab tshwj tshwj xeeb xwb. Ces li ces zoo siab kawg koj tseem pom tau li ko thiab. Kuv xav tias cov neeg ib yam li nej ko ntshe yuav tsis pom tau li ntawd, tab sis koj tseem pom tau li ntawd thiab mas kuv yeej nrog koj zoo siab kawg thiab. Zoo siab tau ntsib koj hnub no thiab. Vam thiab cia siab tias lwm lub xyoo peb rov qab sib ntsib dua thiab. Ua koj tsaug koj lub sij hawm me me hais lus ntau zog puas tab los txog tav no na. Ib lam ib nim tuav tes nyob zoo xyoo tshiab. Nyob zoo. Nyob zoo tus muam. Nyob zoo. Kuv xav los nrog koj hais ib lo lus no, kuv nrhiav koj ib hnub kuv twb yuav los pheej hlab no, koj puas xav li cas? Tsis xav, hais lus tau kawg mas. Hais lus xwb tau kawg yom? Hais lus xwb ua tsis tau li cas no los? Hais lus tau. Zoo na, zoo siab heev na. Es koj puas kam qhia tias koj lub npe hu li cas thiab koj muaj pes tsawg xyoo, nyob rau qhov twg tuaj? Kam kawg mas. Kuv lub npe hu Li Ntaub no. Li Ntaub. Hu Ntaub no, xeem Hmoob Vwj. Xeem Hmoob Vwj thiab. Xyoo no muaj 18 xyoo os. 18 xyoo lawm thiab. Tshuav thiab, koj tsis kawm ntawv los ua hauj lwm dab tsi? Tam sim no tsis kawm ntawv lawm, ua hauj lwm xwb. Hauj lwm dab tsi nyob rau qhov twg? Ua koom ti nyob rau Thaib Nkuaj no. Ua puag Thaib Nkuaj diam. Mus no puag ib sab ntuj li tiag. Yog li ko mas, es koj nyob rau hauv no kiag los? Nyob koom huyện hauv no xwb. Koom huyện hauv Điện Biên Đông no los? Koj puas tau muaj tus hlub na? Tsis tau muaj. Yog li ko peb cov phooj ywg ib txhia nyiam nyiam koj no koj puas xav li cas thiab koj puas txais tos? Txais tos kawg mas. Txais tos tias ib tug neeg xav hlub koj ib ntus nws muab koj tso no koj puas kam thiab? Li ntawd ntshe tsis kam. Xav tias lawv muab yus tso ces yus muab ncaws kiag tawm mas. Yog. Yog li ntawd yog hlub ib vuag xwb ces ntshe tej zaum tsis tau. Yog li ces mas yuav tsum hlub tiag tiag na cov phooj ywg na. Qhov hlub koj ib leeg xwb no. Hlub ib leeg xwb ces tau, yog hlub coob coob leej thiab hlub ib vuag tso ces tej zaum tsis laib. Yog tias cov neeg ib yam li koj muaj txoj kev xav li koj mas yog tias kuv tau hlub ces kuv yuav thov hlub koj ib leeg xwb os. Es yog tias koj tsis xav li cas ces ib pliag kuv tham koj thiab no na. Koj puas kam qhia tias koj tus Facebook nws hu li cas? Kuv tus Face hu yog kuv lub npe xwb, Vwm Thim Tauv. Vwm Thim Tauv no na. Yeej yog cov sib sib xeeb thiab zoo zoo na yom? Tsis zoo thiab. Raws li koj paub tias xyoo no thiab txhua txhua xyoo nej tuaj hauv Điện Biên Đông no es puas lom zem ib yam los yog nws txawv dua? Nws kuj los ib yam tab sis xyoo no lawv ua loj zog. Vim tias xyoo no muaj peb tuaj ne. Yog, xyoo no muaj cov neeg nrov tuaj coob kawg. Yog lawm ces nej tsis xav cov no ces peb yuav los no yuav los ua vov ntawm no thiab tau tuaj txhua txhua xyoo na yom? Sib los ua vov ntawm peb no thiab tau tuaj. Ces ua koj tsaug koj lub sij hawm koj nrog kuv tham thiab os. Ua tsaug yam. Nim no yog tias ib pliag tsis tau muaj tus hlub no ces mus nrhiav khaub hlab tas thiab no ces ho hu kuv es kuv ho los nrog koj ua ke ib ntus thiab na. Zoo siab tau paub koj thiab. Zoo siab yam.